teman-teman. Hai, selamat pagi. Selamat pagi Dede Ijen. Dede Ijen. Hah? Oh, wek-wek. Kemana bebek ya? Bebek. Panggil bebeknya, panggil. Bebek. Hai. Hai teman-teman. Hai. Kami bebek datang. Apa? Dejen udah mandi belum? Udah wangi. Wangi. Dejen udah wangi. Dejen main yuk. Sama bebek sama Memeng. Halo, saya Memeng. Dejen ya. Dejen udah minum. Dejen batuk. Udah minum obat belum? Udah minum obat belum? Minum obat dong, Dek, biar sembuh. Iya, nanti sembuh. Minum obat ya nanti ya. Mau minum obat mau? Enggak. Kenapa? Minum obat biar sembuh nanti. Bebek sama Memeng sayang sama Dede Ijen. Hei, mau kemana? Wah, Dede Ijennya pergi, guys. Mau apa ya? Mau bawa apa ya? Iya. Dede Ijen sini. Itu apa itu? Apa itu? Wah, apa ini? Wah, apa itu namanya? Ekim. Ih, nggak mau. Nggak mau motor. Mau yang lain. Iya. Ada lagi nggak? Oh, kita mah nggak mau ya, nggak mau makan itu. Wah, apa itu? Wah, bau, nggak mau. Kita dikasih yang gitu, nggak mau ya, bebek? Iya, nggak mau. Apa itu? Wah, nggak mau pisang, nggak mau. Mau yang lain? Wah, diijak batuk terus pemirsa. Ijeknya batuk lagi. Aduh, Ijen, kita main yuk. Main? Mau digendong? Gendong. Ayo gendong. Gendong dong. Gendong ya, bebeknya mau digendong. Kiss dong. 1, 2, 3. Udah dulu ya. Mau pergi dulu ya sama Dede Ijen ya. Dede Ijen, ayo kita main yuk di luar yuk. Dadah teman-teman. Besok lagi dadah dong Dede Ijen. Ayo, dadah.